Jadi rakan meutuwah yang dirahmati Allah, ya, yang kira-kira butuh jasa peugöt bulu kat, i kamoe kan bak PKA mantong meumeukat, teman-teman. Ye, anggota. Ya. Jasa peugöt bulu kat, satu bulu kat seperti ini, teman-teman. Ya, jasa peugöt bulu kat satu ini biasa jih, biasa harga normal bak gob 1000, mai kamoe 1500. Karena pakon, nyang pat duafa dum kamoe merekrut. Nyawa? Oh, kira-kira meuhai? Bèk, bèk jak tanyong, wa. Papa kerja, papa kerja. Bèk lé kerja, kenapa hai nyak hai mak deungon teupah nyoe. Ya, jadi kita jasa peugöt bulu kat, teman-teman, ya, bukan hanya di PKA tanyoe mita péng. Maka jih pakon cut buliwoe gampông nyoe teungoh seumarak Maulud. Kamoe rekrutmen anggota cit. Nah, seperti ini, teman-teman, proses pembuatan bulu kat, ya. Jadi kalian tenang-tenang aja, duduk santai aja. Cukup bayar kami aja. Jadi anggota kamoe, anggota sudah terlatih, teman-teman, ya. Ya, insya Allah nyoe ka terlatih mandum. Didikan-didikan keras nyoe, teman-teman, ya. Han meumada ngon bu Maulud saboh bungkôh hana meumada. Ureueng tuha nyoe pi geukeureuja. Jadi kamoe mandum semuanya butuh biaya, teman-teman. Ya, jadi buat kalian rakan meutuwah yang dirahmati Allah yang peureulèe jasa peugöt bulu kat, ya, peugöt bulu kat khanduri Maulud. Jadi di mana tu Cut Bul lagi tugas? Ya, lagèe nyoe, teman-teman, ya, tu. Ya, kamoe hana trép-trép lam seupôt kamoe peugöt laju. Pokok jih tuan rumah nyang lagèe nyoe kamoe pèt mata peugöt laju, hana éh-éh sampai beungoh. Pokok jih hana beh bulu kat awak droeneuh, kamoe tanggung jawab segala macam, ya. Tu. Kan bai kamoe. Hai, dah jok sedekah. Oh, ya, lagèe nyoe, teman-teman, rakan meutuwah yang dirahmati Allah, ya, yang kira-kira butuh jasa peugöt bulu kat, peugöt laju. Nah, seperti ini contoh, teman-teman, ya, kerapian tetap number one, ya, kerapian tetap nomor satu, ya. Kita memberikan kualitas. Cut Bul kalau di Lhoksukon pakai apa, Cut Bul? Pakai banana alias pakai pisang, teman-teman, ya, ya, lagèe nyoe cara tapeugöt. Sekali lagi Cut Bul kasih nampak dong tutorialnya. Oke, baik. Ya, mana? Ya, lagèe nyoe ka. Alian baru tu. Yang butuh karyawan untuk bekerja, ya, karyawan, karyawan di mana saja, nyoe sambil tapé je tapeugöt. Kamoe ka terlatih buet lagèe nyoe. Maka jih lôn kuwoe gampông, teman-teman. Bak kuteupeue khanduri Maulud, kuwoe ju gampông. Buka ju rekrutmen. Nyoe ureueng tuha nyoe, nyoe hana éh kamoe wah? Hana éh, hana abéh, hana éh. Hana abéh, hana éh. Nggak boleh, Nak, bahaya, ya. Jangan. Jangan, bahaya, bahaya, ya. Tu, nyoe hana éh, aneuk-aneuk muda, yo lagi nyoe muka dak teungeut-teungeut. Haju éh, haju éh, muda. Dut, dut. Ya, karyawan kamoe bekerja. Ya, lagèe nyoe peugöt bulu kat, teman-teman, ya, tu. Ah, tu, ya. Karyawan peugöt bulu kat, tu. Tu. Jadi jangan kalian kira gimana. Tu hitung tu. Padum ka dek gam? Kalau ka hitung? 150. Ha? 150 ka, ya. 150 kali 1500 ka padum, teman-teman, ye. Ka hargailah ureueng-ureueng lagèe nyoe kerja mandum. Jadi jangan nego-nego lagi. Cut Bul mahal kali. Kalau mahal jangan buat sama kami. Buat di tempat yang murah. Karena kami memang memberikan harga yang sangat-sangat spesial dan cocok dan sanggup duduk sampai pagi. Nyoe pikir ureueng-ureueng lagèe nyoe dong kiban ka keuieng. Hana lé nyoe. Wah. Keuboh pugong-pugong bak taduek wah. Hana lé nyoe. Beupané na nyoe man dari bunoe sampai inoe hat. Po rumoh ka geuéh. I kamoe meumada peugöt-peugöt bulu kat nyamban, maka jih mahai.